Lakhipur online putok saba megi tang ama yumsa kaisha numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada marui Pao. Marini chatharakiba wariliba festival amadi workshop kam production Assam gi Lankada loisinkre. Saknai raba educationist amadi social worker Moirangtem Deb Singhi chamaga teret suba mapok kumon thoram pinakandita pangthokre. Manipur da mitay ne ST chandaba sina Assam da lairiba mitay singda su kudong thiali haina WMC na phongdorakle. Utra sanglet sana konungna kong balaithong punba sajibu laikun menbagi laigi thoram pangthokre amasung ngasi megi tang ama malem gi leibak sin bathungna pangthokna bagum Bharat su numidasi sinmisingi numid haina pangthokna re. Haujik mapungoi Pao tabirasi. April ki tang kuntaretagi numit marini chupna Repertory of Wariliba Manipur na Brahmaputra Valley branch hozai ga kusamna duna Assam gi Lanka number 1 people Pukurida chatharakiba tarelak suba Wariliba Chairao festival amadi workshop kam production on Wariliba ahum phambi ngarang leibok pokpa numita luisinkhre loisinbagi thoramda saknairaba sumang lilagi phagiroi Sangit Natak Academy awardee Saugrakpam Hemantana athoiba tithi Repertory of Wariliba Brahmaputra Valley branch hozai gi president Ketrimai Bisnuna thorom mapoiki amadi atei masak naiba mioi kayasu thorom da saruk jaki festival amadi workshop da saruk jakiba wariliba singda participation certificate yanthokiba kaloinana Repertory of Wariliba Manipur ki director oiriba Sangit Natak Academy ki Ustad Bismillah Khan yuba puruskar phangkharba takhelambam samkan haina lamjing lamtak piba workshop kam production on Wariliba ahum phambi Assam ki Lankada ahanba oina kudol tamki Maduda Manipur dagi Wariliba Kunjabihari Sharma Brahmaputra Valley branch hozai dagi Kamdeb Singh amadi Repertory of Barak Valley Kasar branch dagi Manikumar Nauremcha saruk jaki athoiba atithi oikiba Sagrapkum Hemanta Ojatolhanna Mapan Manipur da Manipuri lon hinghananaba chaukhatnanaba honabada Wariliba festival kaya pangthokpa sina achoba mateng oiri hairaduna Assam Tripura yauna mafam kaya dagi Wariliba artist sing yauna Manipur da Wariliba achoba workshop ama pangthoknanaba honabada angamba mateng pangani haiki loinana Repertory of Wariliba Manipur na mapan Manipur da Wariliba art form asibo hingathanaba honariba sida thakatpa phongdokhi haina Repertory of Wariliba Manipur gi director Takhelambam Samkan haigi Pao amada hairi Lady Machandani Payang came out with the Yolim Polan Paya Haraga, Lady Million Second Pawan, she going to be my day, Damadana, Amutan, Puru, Sentalapa, Lady Pulaki, and the Sentalapa, Tamanda, she go in the Kalava, the Simi and the Madana, Company, Woman, Tunda, the Haraga, Lady Million Chanani Payang came to the Marina, Hey, I put them now, Sandani Payang came down, Dam. Turia Madera, he will a cow. She lay my put a below in a walk to the Levana. Gurupati to the Honda. Makutan Gada to town, the party Hanaka. Go Pamasha, Krishna Lay Mashidi coming. I hit them more putable in a mountain bar. Mashidi Pralo Gedana, Gada to Paraka Singa so the Pan had a song that Matamari is a power Silikovita. Manai to get home, Karabaki Batana, Kibaki, and Gidana. A lady, Amakutima Kaya Putui, Adu, Dujaha, Kiva Komalik Gada by the Messani, Mamai Tangadi, Jagabawan Siriko Vitana, Hanuman Kauri and Gidana, Hamali, Hanuman Hekuna. Kadali Mona Shaka, the Naliba, Aramada Sahanumalado, Kadumagino Kangopi, Tutankunwangi Haraga, Gada Paidana, Pan, let us show for a bar. Madamo, but the hall, Gada, Hanuman, yes, Hanuman, I should get invited. Hanuman Hexian Hilamatana, Siri Govinda Domatuna, Lay Hanuman Yadina, Adikana Yagaki Karuga, Lakun Koga Yengi Hedana, Arami Shatam Lodi Hadaka, Prana Haila Korejo Baraja. Hi, Lakon, 3 times to kill Lakun, the Duapuki, took the Home in the Kari Sinagarma.
what was it? No, for the guy, I think the what is it? Bim does make your Nangali. Bim zoom make your Nangudrada. Puradu make your Nango, when my mammy is a baby, mammy is a Manipur, if I could mammy, I'm going to the Kayak, man, people don't be able to go. I'm going to talk to Yama! Yama! Guy, I think it's like Muy Kuraton, Bidur da Kayaka, Kuraton Bidur guy, Kurato the Queen Loon never say there. Natra, other you know, Bisma, guy, Bisma do, or you know, you have to Queen Loon never do. Haukiba Chahigi Megitang Ahumdagi, Manipurda Oirakliba, Kanglup Anigi Marakta Tokliba Irang, Nasisu Lepalatre, Nanglakliba Awache Tengasi, Lagliba Megitang Ahumda, Chahi Amamapung Paragani. Hairiba irangasi mapung phana loisinanaba kasargi miyam pumbagi wakat miphamama lagliba megitang ahum ayuki pung 10 dagi pung 12 phawba silchargi khudiram bos statue makhongda punminnasi khudingmakna soidinamakki sarukjabiyo haina Meitei Chambers of Commerce Assam gi maigedagi miyamgi maphamda nolukna paujelakli Haukiba May 3rd May 2023 da Meitei ga kukiga Achoba lang matau starting to operate to bungla taki adon mitgai akhoi Meitei Chamber of Commerce na first Chief Minister of Manipur da apina memorandum of he immediately is restored the capital adwegi nasib ho continue akhoi na adom help and support Meitei machagi tamo Manipur Meitei machagi tamo tawduna dulai project Manipur da adu jamna Meitei ga kukiga lan tawdise yamna nungaijate ga silchar da Khudiram Boski mamangda akhoi Meitei Chamber of Commerce na mayam kaujai mayam laklu haina 3rd May 2024 pung taragi matamda Khudiram Bos mamangda akhoi amtang peaceful sitting protest tawsi Lakhipur ahal marupna sinduna amadi binakandi M Deb Singh Memorial Academy ga kusamladuna Lakhidraba saknairaba educationist amadi social worker Moirangthem Deb Singh gi chamaga taret suba mapok kumon thorom binakandi mayai lekai da leba academy asigi sanglenda ngarang pangthokre thorom hogulakpada Lakhidraba Moirangthem Deb Singh gi saktamda leisu amadi maira katune kai kumna jabot ki Matungda ahal marup ki ngamthang luching purel ingudam kanta amadi Professor G Narhari Sarmana mifama poiduna pangthokiba naina mifamda lupki thoburen ingudam binodna Lakhidrabagi matik makunbu palladuna wangangkhe M Deb Singh Memorial Academy ki principal retired Major PH Manithonna taramna okpagi warol thamkhe thoramda Moirangthem Selungba Dr. M. Romina Devi, Takhelai Devi, Retired Colonel David Nachingba Akhanaba Miyoi Kaya Wangangkhe, Singirbon PK College ki Principal Ingudam Nilbirna Thoromadu conduct tobikhe, Panbayai Ingkumja lising magachama pantaratret ki April ki tang kuntrada Jari Bonda Taibang Paurakhiba Moirangthem Deb Singh Ingkumja lising ani gataramathoi December ki tang kuntarukta Taibang thadokhi Mahakna honaduna Poilapulda Emmanuel English School amadi Emmanuel Hospital lingkhat pirami Mahak Manipuri lon ki chakot thorang kaya dasu thawayak sang yauna honabirama misakni Manipur da lairiba Meitei singna ST da chandaba asina Manipur gi Meitei khakta da khudong thian batanatana Assam da lairiba Meitei sing da su khudong thiarli haina World Meitei Council CEC gi Secretary General Yambem Arun Meitei gi cherol amada phongdoragli cherol asina hai Assam gi ahom phurup yauna phurup kayana ST da chananabagi aroiba tangkhakta laikre phurup sing asina ST chankhraga Assam da lairiba Meitei singna leihoba matamda Meitei gi phibam khangsok sokselakani Masi khangladuna Assam da laiba Meitei singna makhoisu yahonanaba laingakta hairubada laingak ke magi dagi yamna komna aikhoisu khangi nakhoisu yawpham thogi adubu nakhoigi horokpham oriba Manipur da hana amukta chalalakho nonganbaga Assam laingakna nakhoigi process hauge haibirakhi hairi makhata na cherola sida
mitei singna ST chanbada phangadaba kanaba amadi chakhot lambi kayagi matangda palladuna mitei bu kannanaba amata ngairaba lambi di ST khaktani haina phongdoragli ngarang April gi tang kunthra dasu hiramasigi matangda Kakching district ki elang khangpok pida Khongjang Changsin ki ba Khongjang adu uri khinbam kunjo President WMC Manipur Unit Elangbam Brajakumar Joint Secretary WMC Manipur Unit L Somorendro Finance Secretary WMC Manipur Unit amadi Ahong Sangbam Dhiren Executive Member WMC Manipur amasung Elang Khangpokpi apunba mera pabi lupna mapung phana saugatuna pangthok minaki haina Cherol asida makhatarakli Sajibugi kunmathoi nipan bangarang leibak pokpa nimita Utra Sanglen sana konung na sinduna Kangleipak Manipur gi Kanglei Pibarel gi chahigi leibak ki masil ama oiriba Sajibu thagina aroiba Kongba leithong phunba Sajibu leikhun menbagi lai ki thoram Kongba lengang pokpi pangai da pangthokre thoram asida leibak ningthau Kanglei Pibarel iningthau leisema sana jawbagi damak angom ningthau phamnai basing maichau maiba Pena asaiba amai bi loisang thangta gi loisang yauna thopangki loinana aroibada ibudau gi mafamda ireipak iramdam kanjaduna langam phiran thetana bathoni jaki haina laisram poireiton publicity secretary Utra Sanglen sana konungi maiki degi khanghalakli Kasar District Transport Office ki pau amada chahi asigi March thada nisa charaga gari thoba amadi gari thona mobile sijinaba mioi marigi makhoi gi driving license suspend tokre hairi panbayai leibak asigi Motor Vehicle Act lising amaga chamapan marphunipan gi section chamaga marphumanga gi matungina nisa charaga gari thoba singda lupa lising tara gi fine amadi tha taruk phauba kaisum singda leibagi wa yauri Ngasi megi tang ama malem gi lebak sin bathungna pangthokna bagum Bharat tasu numit asi sinmi singi numit haina pangthoknari numit asi da sinmi singna makhoi gi kusumal matik chana piba pothabagi matam piba na chingba makhoi gi phangpham thokpa hakki damak chap manana lebinaki malem gi oina numit asi International Workers Day natraga Labor Day haina ingkumja lising maga chanipan marphuma pandagi pangthokpa haukrabasu Bharat tadi numit asi ihan hanba oina lising amaga chamapan kunhumdoi gi megi tang amada Chennai da Labour Kisan Party of Hindustan na sinduna pangthokhi aroibada maruiba pau amukhanna Marini chatharakiba wariliba festival amadi workshop kam production Assam gi Lanka da loisinkre Saknai raba educationist amadi social worker Moirangtem Deb Singhi chamaga teret suba mapok kumon thoram binakandi da pangthokre Manipur da mitei ne ST chandaba sina Assam da lairiba mitei singda su kudong thiali haina WMC na phongdorakli Utra Sanglen sana konungna Kongba leithong phunba Sajibu leikhun menbagi laigi thorom pangthokre amasung ngasi megi tang ama malem gi leibak sin bathungna pangthokna bagum Bharat tasu numidasi sinmi singi numit haina pangthoknare Lakhipur online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare